Ajikali prayer warrior khan, evangelist, pastors, missionary khan, kan khuli kena hunibi aji morning. Apuni pray kuribole mon ase koile na, Papa, moi apuni laga ghor te ahibole mon ase. Hello viewers, apni khan welcome to my channel. Moi ekta aro video ani ase, etu toh Sir Nangiba la ase, Konyak. Aru tai koya toh ghor ghor jaina pratna kuri thake. Aru envelope te aina poisa khan mangi thake. Ena koina ghor te jaina pratna kuri na koya toh bhal nai. Tai bishi bhal pa samjhai dia ase. Oh, etu toh Christian manu karne ase video toh. Etu video skip na kurina last tak sai dibi. Isor pra ki koa ase, apni khan buji bole paribo. Ajikali toh churches khan toh ekta business hoise poisa karne. Tai eneka koa toh koa ase, kotha koina etu apni khan video te sabole paribo. Apni khan ke video toh dikhai dibo. Aru paise koile manu logote bishi share kuribi. Etu pastor khan, aru churches manu khan bujibole paribo keneka ase koina. Ajikali dunia te gari manu khan, ami khan sob ase. Sob manu te bhal bhal kotha koina, bhal pa juni thakibo. Aru pratna kuri jaise koile toh poisa karne nahoi, aru mon bhal karne tai karne ke pratna kuri dibo lage, aru blessing dibo lage, apni blessing pabo karne kuribo lage, eneka thakibo lage. To apni khan video moi dikhai dibo. Ghor, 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 ghor prarthana kuribole to jai. Bishi khushi ase. Hoile bi na, apuni envelope phali kena jai ho. Ajikali prayer warrior khan, evangelist, pastors, missionary khan, kan khuli kena hunibi aji morning. Apuni pray kuribole mon ase koile na, Papa, moi apuni laga ghor te ahibole mon ase. Moi laga mon te bishi touch kore. Moi ahibo de. Jai kena pratna kuribi. Khali jabi. Hoile bi bishi manu khan envelope phalibo. Pratna kuri dibo. Chalak ase to. First te pratna kuri di. Pratna laga tam to ase to. Envelope hobo. Ami khan na eneka kam chai ase ha. To apuni envelope dikha je nathakile bi etu dhar kuri kena dibo lagibo apuni ke. Etu pap nohoi, galti nohoi. Aru ama khan bishi change kuribi. Moi la ghor te nahibi de. Eneka. Ami prarthana bishi khushi pai. Hoile bi na, prarthana kuri dibi, ami welcome ase. Kintu chatuni tapa pukhi kena nahibi. Speaker banai kena nahibi, moi ghor te. Moi false ase naki? Moi jatu manda ase naki? Prarthana kuriba, cho, moi khan fundraise kuri ase, chatuni 100 la. Jisu ke kacha kacha bikri kuri na khai. Etu chatuni laga dam naki Jisu to? Dhamali nakhelibi o. Etu alag din thaki to. Fundraise kele nokuribo? Kuribi. Hoile bi alag din thaki, prarthana aro fundraise eke logot naberabi. Sorom lage Isor ke. Kele eneka thaki ase Naga manu khan? Change kuribi aji pra. Aya? Kiman bi sorom ase na? Apuni kamabo pare. Hoile bi prarthana kuri kena rakhi dia manu khan. Moi khan apuni ja piche te. Ai. Prarthana kuribole aha to bhal asile, hoile bi. Hoile bi pura manu ke bishi effect hoy. Hoile bi pura manu ke bishi touch kore. Ketia bi etu nokoribi, bon koribi. Misa misi de. Kele time phelai ase Jisu kam kura khan? Time ni phelabi na. Jisu to pastor laga ghor te ase naki? Jisu to missionary laga ghor te hi ase naki? Evangelist laga ghor te, deacon khan laga ghor te ase naki? Sangtam khan, Jisu tu apuni laga chuka te bi Jisu apuni logote ase. Jisu tu apuni khomai bisna te bi ase. kiman manu ke hi depend kore. Apuni laga ghor te to bottle khali ase. Etu bottle bhorta hobole kiman manu laga contribute koribo? Naparibo to. Hoile bi Bible kotha te koa to, apuni laga ghor te prarthana bottle to bhorta hoa piche te, pastors laga prarthana olop lobi halibi. Reverend, doctor, spiritual te strong thaka manu khan laga prarthana halibi. Thakana bon kuri kena choka te rakhibi. Etu ghor te dukh taklif ahile bi, aha to ahibo, prithibi manu hoa karne, hoile bi thakana khuli kena ketia bi asis najabo. Bishi manu Christian ase koi, 150 years celebration Naga kurise koi, 100 years celebrate kurise koi. Prayer request kura najana manu khan bishi ase. Ami to hodai koi moi laga sermon te, moi logote bimar manu sirf bimar ase, moi ke prayer kuribi kobi. Aya, kokai, bhai, uncle, missionary, nangba, ami financial te bishi dukh pai ase. Rasta khulibole karne prarthana kuribi. Ami ke kobi. Aya, mili kena kam kuribo, bhai, ami ke kobi. Bimar ase ho, ami chukri chukra kotha na mane, kotha manibole gyan buddhi dibi, nisa pani khai kena tita tinga kuribole dibi na, etu tu kuribi. Hoile bi, bishi funny ase Naga manu khan. Moi ke bishi manu proof ase etia bi. Phone kuribo. Pastor. Moi pastor bi nohoi aro. Phone kuribo. Moi laga wallet haraise. Moi laga paisa chor kurise. Misa misi. Moi laga kapra chor kurise. Moi jatto monda ase niki? Dhamali nikhilibi Jisu logote. Jisu manu khan etu kom te biya pai tu. Kile iman tak ase ho? Sob Christian manu ase. Bible te ki likhi kena ase? Ekta bi Bible te thaka kotha naloi Christians manu khan. Aji ahibi na Sangtam Church khan. Ami khan para etu jaga para bhal niyom dikhai dibo Naga khan ke. Naam para Christian hoi kena thaka manu khan ke. Ahibi aji. Ekjon, ekjon laga komjori bisaribole laga time par hoise. Ekjon, ekjon manu ke depend kuri thakibole laga homoi par hoise. Nijor laga life daya kuri.